Abalaleli bezwe ukuthi ngithini, ngoba ndiyathanda ukuthi bezwe abantu ukuthi uShembe uNkulunkulu, njengoba uNkulunkulu sebonakale elizweni lonke, nalapha eCape Town ubonakele uShembe. Simbonile ubukhulu bakhe, ikakhulukazi ke nasezweni nje lakithi ubonakele uShembe. Ngingowase Eastern Cape ngokudabuka, kodwa ngihlala kakhulu apha eCape Town ngenxa yokusebenza nokufunda, futhi ngafunda apha eCape Town. Yebo. Indaba engizocela ukuqala ndidlule kuyo nje, indaba kaShembe, ngibona ukuthi nami ezinye zentshumayelo noma iziganeko zikaShembe ezandenza ndabambelela ndabona ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngizoqala ngendaba, ukhona usisi wasezweni lakuthi, usisi obizwa ngoba nguBukelwa, ngowakwaNgaco, we ungumakoti wakwaMasiza. UShembe sebhala incwadi empilweni yomuntu, akekho ongaphikisa. Lo sisi lona, msasazi, kunento eye ibizwe ngoba lilifa eye iphume emntwini. Mayiphuma ke iyavama ukuphuma apha ebusweni. Lo sisi waye wathi ngeminyakeni yo-82 wavele waba nenkinga, kwaphuma into ebusweni la e-front kanye apha ebunzi, ibiza ngoba libunzi. Iyakhula lento esengumfundi, waze wafikelela kwisigaba sokubana abe ngumsebenzi. Usisi uyatitsha, usisi lo usekhona, ngikhuluma ngento ekhoyo, umuntu osaphilayo esingathi mawungathi mzanini andiyikholwa, icela undise kuye, ndingakuthatha ndikuse kuye. Lo sisi usisiBukelwa uthe ekukhuleni kwakhe wavele wahamba waya kodokotela eyocela ukuthi bamsusele lento le ephumileyo apha ebusweni bakhe ebizwa ngoba lilifa. Odokotela bathi kuye, "Cha, ayingeke sikwazi ukuyisusa lento." Isizathu nesokubana isemthanjeni, yaye njengoba isemthanjeni siyothi siyayisusa lento ichaphazela ingqondo yakho, noba mhlawumbi uluze ingqondo yakho, noba mhlawumbi usweleke. Hayi, kutsho ukuthi ke msasazi sinodokotela thina wodokotela. Ngeso sikhathi so-1995 usisiBukelwa wasuka waya enkosini iNyanga Yezulu, wafika khona, wafika inkosi ingaphumanga yona, wafika wabika ezimbengeni, ebika oludaba ukuthi, "Nkosi yamakhosi, ndinenkinga, kunefa eliphumileyo apha ebusweni bam, alipheli, liyakhula, iyakhula lento, seyimbi lento." Msasazi, seyibonakala imbi manje ngoba iyakhula, ibheka phambili, ayehli, kodwa ayikwazi ukususwa. Uthe sawube ke ebikile embengeni, funeke msasazi nawe ke mhlawumbi umuntu abheke uba if kukhona wakhe wenza kanjena ezweni lakubo, angavela ukwenzela ukuthi sazi ukuthi hhayi, usho ukuthi asihambi kahle. Kodwa uma akekho wakhe wenza okunjena elizweni lakho, kusho ukuthi uShembe uNkulunkulu ngokupheleleyo nje. Amen. Usisi lo ubike embengeni, akayibonanga noyibona iNyanga Yezulu, waseyagoduka wayekhaya e-Eastern Cape kwindawo ebizwa ngoba kukuGatyana, very close to indawo ekuthiwa kuseDutywa. Waphindela khona. Uthe mase efikile kusuku lwesithathu, baphulaphula, usuku lwesithathu wathelele wayibona inkosi iNyanga Yezulu ingena iphethe i-razor ngesandla. Uthi yathi maseyifika, yafika kuye, yafika yayisika lento, yayisika kwaphuma amanzi. Uthi kwasekuphuma enye into angayiboni kahle ukuthi yintoni, uthi yasiyayisusa lento emveni elele, yasiyamthunga inyanga yezulu elele. Bese Eastern Cape inyanga yezulu ngelo xesha abantu abasebuhleni bahleli naye ebuhleni inyanga yezulu. Yamthunga elele usisibukelwa, yamthunga emveni koko yase iyahamba. Uthi kwakusemveni ka-4 ekuseni. Uthi wavele wothuka, ukothuka kwakhe mayethi yabamba ekuseni isasazi ngathi zange kubekho lutho, ngathi zange ibe khona ilifa, into engathi into engazange ibe khona, yangathi elona phupha yilento ibilapha ebusweni le ibilili. Yaphela nya. Wavuka ekuseni wabikela wabonisa abomndeni, bothuka abantu, uShembe enze into umuntu elele, wamphilisa umuntu ekugatyane yona inkosi inyanga yezulu isebuhleni bamaNazaretha. Laphela ifa namhlanje isasazi alikho ifa ngalo Shembe simlandelayo wasebuhleni bamaNazaretha. Waphila lo sisi, ukhona namanje. Uma umuntu efuna ndingamthatha ndimse khona. Siphethe izinto eziphathekayo baphulaphula. uShemba simlandeli nje ngoba mhlawumbi singabantu abathanda izinto, kodwa simlandela ngoba uphethe okupheleleyo futhi wenza izinto ezipheleleyo. Bendithi mangiqale ngaleyo ndaba ke ngoba indaba eyandenza nami ndakholwa, ngoba ndaye ndazibuza umbuzo ukuthi ngabe ukhona nomuntu emhlabeni ongenza into enje. Ndathola ukuthi uma ekhona anzange ngizwe mina, anzange ngizwe ukuthi umuntu athe sekuseni akwazi ukufika emntwini ngephupha asuse into ebonakalayo ibikhona ingabikho ngenxa yokuthi kufike inyanga yezulu. Waphila kanjalo ke lo sisi, futhi wathi mayeya kudokotela eyothi dokotela isusiwe lento. Wabuza udokotela ukuthi ngudokotela onjani lo ebethunga apha, ngoba yena okwakhe ukuthunga akufani nokuthunga kwethu, uthungele ngaphakathi yena. Umuphi lo dokotela ebethunga la? Wathi usisibukela bekunguShembe. Indaba kaShembe ke baba esimlandelayo inkulu, ayikho into emhlabeni esingayilinganisa noShembe. Imisebenzi ayenzayo phambi kwethu mikhulu kakhulu. Ngicela ukudlulela kwindaba uShembe ezikhombisa kimi. uShembe ngifike kobubuNazaretha okokuqala nje andizukungena kakhulu kwindaba yami, kodwa ndizongena ngoba inkinga ibuye ithathe isikhathi, kodwa ngizothi nje ndizama ukushwankathela ngoba ndibone ubuNazaretha ndizihluphekele kungekho nto ilungayo empilweni yami, ndingatholi ndithi umsebenzi, kungekho nto nje ilungayo nje, ndingazi nami ukuthi kwenziwa yintoni. Inhlansi nje yokubona ukukhanya ndizoyibona mna ukubona kwami uShembe. Ndatsho ndathola umsebenzi nami, ngangumuntu obonakalayo uba uzoba ngubaba, tshini akhulise abantwana. Ndizokhaleza ndile ndithi ndafikelela kwistage ndanomakoti ndanabantwana. Singamadoda ikakhulukazi thina singamadoda siyafisa ukuthi uma uthola abantwana ungase kube khona noba umfana mnye ngesifiso. Ndiye ndaba nenkinga ke uNkulunkulu sendipha abantwana. Inkinga bekuthi ma unkosikazi ethwele umntwana womfana kuvele ukuthi kwinyanga mhlawumbi yesi-4 avele aphuncuke umntwana. Awu kodwa bamantombazana bebehlala bona futhi bakhona nje bonke bayaphila abantwana. uNkulunkulu undiphile abantwana bamantombazana bawu-4 bebonke. Yenzeka le ndaba, nimane ndisiya nje, ndifike ndibike nasembengeni, abe khona umfana esiswini kumama, kuthi uma kuyinyanga yesine avela aphuncuke umntwana. Yenzeka le ndaba, mphulaphuli, kwase kufika inkosi esihlalweni le esinayo ebizwa ngoba luNyazi lweZulu. Kuthe kusoke kufike inkosi uNyazi lweZulu, yandithinta le ndaba. Ndakhuthazwa kakhulu ke intshumayelo kababa umfundisi uCentsa, eyishumayele sithi yena ingane zakhe zabafana beziye zithole amantombazana. Wabona ukuthi makahamba ayoguqa enkosini uThingo leNkosazana, ayoyicela ukuthi ingane zakhe zabafana zibathole abafana. Zatsho zabathola abafana. Nami ndakhuthazeka ke, mphulaphuli, nami ndakhuthazeka ukuthi ayi, ake ndiye ndiyoguqa oNyazini lweZulu. Ngenhlahla yami ke, msasazi, ngo-2012 siye saziswa kwathiwa uNyazi luzofika eMthatha, emzini walo ekuthiwa kuseThabane. Sahlala besilindile, sibonga leyo nhlanhla enkulu kangako. Hey msasazi, kwenzeka kungoMarch, wasithinta umfundisi wathi hayi, ubaba uyafika ngeveki elizayo. Awu mfundisi, sizawwenza njani emsebenzini? Hayi, uyobona wenze njani. Hayi, nami ndazama, ndabona ukuthi ngeke lindiphose elithuba, akhe ndiye kuNkulunkulu eze ezweni lakithi ke manje, ngoba ngiyaqala ukwazi uba ndithole ithuba loba ndikhe ndiye kuye esezweni lakithi. Qhela ukuya kuye esebuhleni nakwezinye indawo nje, imizi yakhe. Manje mayiza kithi, hayi, akhe ndibe khona. Ngenhlahla ndagibela ke imoto, ndayofika khona emzini ongcwele eThabane. Uma ndifika khona, ndazitshela ke, mphulaphula, uba ayikho enye into endiyoyicela namhlanje, ndiyocela nje abantwana babafana. Ndiyocela uNkulunkulu kaShembe ukuthi akandiphe umntwana womfana ophilayo. Hayi, uma ndifika ke khona eThabane, ndifike khona ndiguqe. Uyazi ke msasazi, ma uliNazaretha iba khona into oyithandayo, uyithande yodlula ezinye izinto apha enkonzweni yobuNazaretha. Ndathi ndisaguqile ke, msasazi, kwavele kwatsho indweba yomgidi. Imvunulo ndandiyiphethe, ngilindile nje ukuthi mhlawumbe kungenzeka uNkulunkulu athi ashaye umgidi. Hayi, yathi sawutsho indweba, ndase ndikhohlwa noba bendizocela ntoni. Ndashiya ulayini, abantu beguqile ulayini, waze wabuza umshumayeli owayesecaleni kwam, "Ubungathanga uzocela ingane?" Hayi, yabuya mshumayeli. Ndahamba ndayongena emgidini. Kuthe after lunch ndase ndikhumbula kwakhona, eyi, kanene bendizocela umntwana ongumfana, akufanelanga ubaba ahambe apha eThabane ndingafikanga kuye ndiyocela lo mntwana. Ndatshona khona ngaphakathi manje, kwathi hayi, sekuvaliwe mshumayeli, kodwa ngena. Hayi, ndangena ngenhlahla, ndafika ndaguqa. Ayi baphulaphuli, hayi, sibethe isimanga sikaNkulunkulu. Ndathi ndisaguqile nje, wavele wabayeka abantu awayekhuluma nabo, wathi, "Ya, khuluma." Ndakhuluma, nditsho uNyazi lweZulu, "Nkosi yamakhosi, ngizocela abantwana abangabafana." Wathi, "Oh, unabo bona abantwana abangengabo abafana?" Ndathi mina, "Nkosi yamakhosi, ndinazo intombi ziwu-4, ziyaphila." Owasezulwini wasebheka esandleni sakhe, wabheka kimi, wabuye wajonga esandleni sakhe, wathi, "Oh." Wathi, "Hayi, inkosi ikubusise." Ah, uyabona nje msasazi, ngalo mzuzu nje ndavele ndazi ukuthi ndimthola umfana namhlanje. Ngalo mzuzu nje ndavele ndazi that namhlanje, noma kuthiwa ngicela ukubika, ndicela umfana ndingamtholi, kodwa namhlanje ndimthole oNyazini lweZulu. Ndathi uma ndisuka khonapho sendithintwa, kuthiwa, "Hayi, umntwana wakho use-ICU e-Red Cross." Ndandizitshela ukuthi ndiyobika indaba eyi-1 kuShembe ngelo langa, kodwa uma ndithi uyasuka kuye sendithola i-phone call ethi ingane yami ise-ICU e-Red Cross eCape Town. Awu, yenze njani? Hayi, akana information lento engitshelayo, kodwa ngitshela ukuthi ise-ICU e-Red Cross. Ewu, kudala umakoti wakho ekufuna, awutholakali, benisemgidinini. Ayi, vele ngibuyele kuye uNkulunkulu, ngoba andikwazi okunye, andazi apho ndingaya khona, akekho engingabika kuye. Vele ndibuyele kulo uNyazi lweZulu, ndifike ndiguqe kwakhona. "Nkosi yamakhosi, ndiyaxolisa, bendilapha, kodwa manje sendithola umbiko othi ingane yami ise-ICU." Okwangixaka kakhulu, ubheka esandleni sakhe owasezulwini, abuze, "Ikusiphi isibhedlela?" "Nkosi yamakhosi, ise-Red Cross." Abuze, "Iphi i-Red Cross?" Kanti njengoba ekhuluma nami nje ubhizi nengane le mina engingayibonanga ukuthi iyagula okanye kwenze njani. Ubhizi naye, ngiguqe phambi kwakhe njena, sese-Red Cross yena e-Cape Town. "Nkosi yamakhosi, kuthiwa ise-ICU, iyagula khona, igula yini?" Wabuza nje, wasuka wathi esidaleni elokhu emane ngibuza, vele wakhipha isibusiso, wathi, "Inkosi ikubusise, izophila." Sengiyasukuma, ndiyahamba. Mandithi ngiyamthinta umama ekhaya, ngiyamfonela, "Injani ingane?" "Hayi, sendivele ndayibona seyiphaphama, iphilile." Kulo nkulunkulu ke esiphambi kwakhe lo uNyazi lweZulu ezibonakalisa phambi kwethu, esenza izinto ezibonakalayo nezithandekayo. Uphelele uShembe ba, uphelele kakhulu futhi, noba ubani angathini, kodwa indaba esikuyo iphelele. Kwenye ilanga siku 23 futhi, andazi uNkulunkulu wayenzani ngaleyo mini, ngoba ngathi ngithiya 23 savele savelelwa yi-accident yemoto, yachayisa le moto, yayibetha, yaphela, ya beyond repairs le moto endandihamba ngayo, ngendlela yokuthi wathi mayifika owafikayo qala, wafika wabuza, ebuza kini ke, wabuza ukuthi umuntu ebehleli la ngabe uyaphila, ngoba mina kukho okunye endakwenzayo. Ndathi xa ndiyibona imoto, nanzi imoto ifikile izosibulala, ndamemeza uShembe. Kwathi kunjalo iyafika le ndoda, iyabuza, ibuza kwakum uba umuntu obehleli apha ngabe uyaphila na? Ndithi mna, "Yebo, uyaphila. Uphi?" Yithi, "Nguye lo khuluma naye." Yavele indoda yanikina ikhanda, yahamba, ayabi namazwi, yahamba. UShembe sendisindisile. Kanti siya kwenye indaba enkulu ku-23, sizawuthi sikhonza, sijika nje impela, sijika impela nje ku-23, kanti amasela abhizi wona apha phandle, aba imoto yendoda yakwaRhadebe, yayiToyota Corolla eblue leyo. Sibhizi thina apha, siyakhonza futhi nje, andiyazi ngelo langa noba kwakwenze njani, noba kwakufuneka mhlawumbi sibonile ukuba uShembe uNkulunkulu, ngoba sathi siphakathi naphakathi enkonzweni kwafika indoda, yathi le ndoda. Ayikho yonke le nto eniyenzayo, akho akekho uShembe apha. Wayisho ke, nkosi yam, ke ngezizathu zakhe, ngoba sasingekabi nandawo u-23, sasingenele emzini womntu lezo zikhathi. Saphoxeka ke, sathi saphoxeke kunjalo, sisaphuma enkonzweni, uma sithi awu, uyabuya lo baba wakaRhadebe, "Babudlamini, imoto yami ibila." Ithi mina, "Ibila?" "Yebo." Uthi ukuthi mayibila, Rhadebe, imoto yakho, uthi ukuthi manje ke ibiwe, intshontshiwe imoto yakho, ngoba into eyayibangela ukuthi ndimcacisele nami, msasazi, ngoba nandibona udidekile lo baba manje, undikhombisa nje indawo apho bekume khona imoto. Awu, ngithi la usho ukuthi bayintshontshile ke, Rhadebe, uma ngabe bilapha imoto yakho. Usethi-ke naye, "Hayi." Bendizama ukutsho leyo ndaba nami ukuthi hayi, isho ukuthi imoto yami intshontshile, senze njani ke manje? Ithi mina, "Hayi, masingeneni ngaphakathi, siceleni uShembe ukuthi asibuyisele le moto." Awu, singene ngaphakathi, msasazi, hayi, uShembe uNkulunkulu ngokupheleleyo ba. Uthe sisawube singene ngaphakathi, lase ngicela sihlabelele isihlabelelo 131. Yathi, "Ngicela sihlabelele 131, sizothandaza, emveni kwawo sicela uShembe ukuthi asibuyisele le moto." Manje ke, msasazi, njengoba sihlabelela 131 ke, ivesi nevesi siyaliphinda, ivesi nevesi siyaliphinda, kanti uRhadebe uhlubukile, uphelile. Into emhlubulayo kuRhadebe ukuthi uyabala yena ukuthi awu, kuvesi yesibili uthi, "Hayi, noba manje imoto yami idlule Worcester, intoba manje imoto yami, hayi, ayisekho." Yabona manje mase ehlabelela kanjena noDlamini, ephindaphinda yonke ivesi esihlabelela side kwasona, uyaphinda kwayena, uphindaphinda ivesi nevesi, uyayiphindaphinda. Utsho ukuthi ke, "Imoto yami ngeke ndiyithole." Hayi, sahlabelela, saqeda, sathandaza, sambiza umdala wensuku. Hayi, sasithi, "Hayi ke bafowethu, imoto izotholakala ngoShembe." Ndathi la ndisawulala, bangcwele, ndiyaphangela sasa, ngizova ngani. Baphuma nje iNkabisuthu, athi, "Hayi, siyikhangele, sizayithola." Andazi ikhangelwa njani imoto endaweni enkulu kangaka, kodwa bathi hayi, bayoyikhangela. Sandafane ndathi mna, nidlule e-police station, kuyo yonke lento eniyenzayo, kodwa nidlule e-police station. Uma befika, msasazi, e-police station eKhayelitsha, eHarare, kwindawo ekuthiwa kuseHayira eHarare, uma befika khona apho, bafika nansi imoto ipakile khona eHarare police station. Awu, bangena ngaphakathi, "Mapolisa, sikhangela le moto." Athi amapolisa, "Le moto le siyithole kubafana apha ngaphandle." Abafana, eli polisa lithi, "Mina ndisuke eKZN, ndibone izistika ezibhalwe 'Shembe is the way'. Ngithe ndisobe ndibona istika esibhalwe 'Shembe is the way', kwabe sekufika umdla wokuthi akhe ndibingelele nali Nazaretha. Uma ndithi ndiyayimisa le moto, ivele igijime ngamandla. Bese ndiyabuza mna, hawu, wenzani uShembe namhlanje? Mandiphinda ndiyimisa le moto, ayimisi. Sayileqa, sase sibambamba bafana. Masifika khona, ndiyabuza mina, ndilipholisa elisuka e-KZN, uba ubani lo ola kwesi sitika, mfana wami? Lo mfana uthi, 'Hayi, ngubhuti wami,' etsho istika sothingo lonkosazana. Kwasho ukuthi hayi, ayihlangani, akwazi ukuthi abe ngubhuti. Wakhe lona luthingo lonkosazana olu waseyathathwa nemoto, yathathwa yeyobekwa epolice station. Sikhuluma noShembe nje thina, uShembe wayibamba imoto, wayibeka epolice station eHarare, yatholakala imoto ngolo hlobo. Indaba ezinjalo esizikhulumayo ngalo Shembe, mphulaphuli, uphelele, akukho apho esingathi ushoda khona. uShembe uphelele futhi nje noma kuyenzeka kufike emntwini ukuthi abe nalento ekuthiwa ngamathandabuzo, angaqiniseki, kodwa hayi, ngokwemisebenzi le esesiyibonile, uShembe uNkulunkulu, uphelele baba. Futhi nje singathetha futhi lide litshone ilanga oko sikhuluma ngale ndaba kaShembe. Sendizogcina, andazi isikhathi sime kangakanani, sishoda imizuzu emingakanani. Siba awu Nkosi yami, saphela isikhathi, ngoba bengisezokhuluma ngendaba yokufika konyaka eCape Town, kodwa-ke ngenxa yesikhathi ngelinye ilanga mhlawumbe iyotholakala leyo ndaba. Baba mshumayeli wenkosi, kulungile baba, sizobuya siphinde futhi sikunikeze ithuba nomshumayeli lo munye omakhelwane wakho kuleli elinye ithempeli, phinde futhi nisixoxele, ngoba nisezweni elikude kakhulu, so siyathanda nathi ukuthi sixhumane nani, nisixoxele ngazo lezi ndaba. Siyabonga nje kwakhona ukuthi ke ulithole ithuba namhlanje, uvuke usixoxele lezi ndaba enizibonayo zenziwa yilo uNkulunkulu kuleli zwe nekulona. Amen. Baba mshumayeli. Amen baba, ubonga mina baba, ngiyabonga kakhulu. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Right. Bengumshumayeli ke uDlamini khona lapha eCape Town. Njengoba kade sishilo, umsakazo wakho Izwi Lomzansi, igama lohlelo Siphila Ngonyaka. Sazophinda ke futhi simuphi ithuba umshumayeli wenkosi. Bakhona nabantu abahambayo abaya ko Cape Town, mhlawumbe kulonyaka ozoqala umuntu uyoqala umsebenzi omusha. Usungakhululeka kugcwala ubhavu. Hawu, kanti ke khona amaNazaretha, ngeke ngifikele ekhaya. Thokozani mfokaNtshangase, siyalwazi lonke usizi. Right, ngizothi mangibuya ke lapho bese ngibuya ke ngale ntshumayelo yenkosi ilanga lamalanga, bese ke sibuya sixhumana futhi emva kwale ntshumayelo yenkosi ilanga, sesixoxa ke nawe ngemsebenzi emihle uShembe asenzela yona izinsuku zonke. Ngiyabuya ke nomama futhi lo wejuice, abantu ababekhala kakhulu ngaye, ukwazile ukuthi ke axhumane nabaphathi bomsakazo, kutholakala isikhathi esikhokhelwe ngokusemthethweni, uzokwazi ukuthi kabuye ezosixoxela ngo 6:30 ngalomsebenzi awenzayo. Uyalwazi.